Cek, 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 cek. Dicoba difungsikan. Tes, tes, tes jaringan. Oke, selamat siang dari Tongkonan Tumbang. Ini di Tallunglipu, Kabupaten Toraja Utara, guys. Kabupaten Toraja Utara. Mohon maaf, tadi kita mengalami gangguan jaringan dan kita coba ganti provider. Foto di sini, Pak. Iya, Ibu. Lama, iya. Kegiatan ada di tongkonan di bagian atas. Kita coba mendekat lokasi. Jaringan yang tidak terlalu bagus. Masalah na sipatangi dah kok ke. Kena siapa aja tu? Yo. Oh ya, oke, Bos, pamantap mi dah. Oke, bosku. Ya. Manasu raka pantallo, Bos? Yo, manasu mo, Bos, satu, Pak. Kamu ngomong mirarang lah. Yo, na den lah sa tosokan lah, Bos. Heeh. Ala ler ko tolong lah, Bos, lah. Nah, mantap. Iya, iya, iya. Ya, sama dia, Bos. Wah, cocok. Ya. Berturunan tuh. Kami pati paling gitu, kamera mila. Jangka palaleku mi, koe mengki pira? 20, 20. Oke. Kita di Tongkonan Tallung Lipu. Tongkonan Nenek Tumbang. Di Tallung Lipu, Kabupaten Blitar. Hari ini memasuki rangkaian kegiatan memulai prosesi adat pemakaman almarhum Bapak Rama, Bapak Peter Dallung, S.H., M.Si., di Tongkonan Nenek Tumbang, Tallung Lipu, Kabupaten Toraja Utara. Ae, ya mo sini di pangarang te. Ya tu pangarang, ya mi dolo na pura kianu. Yo. Mbah Bupati. Oh iya, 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 mantap. Iya. Weh. Iyo, modomi pura kianu. Di makan bersama, guys. Wah, deh, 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 deh. Matumbai to. Morela main dapo. Wah, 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 wah. Bisa dulu. Bisa, tanah kan nasu. Iya. Ya, tuh, tangan itu, ya, sudah. Baru kan dibagi, baru kan nanti, takut pergi. Ya, iatu to matuangku, jomai lu duka lu, buda to matuanta ma'rokko. Bai rokko tu mobo, jomai lu. Ya. Da' mipabuda bangi rokko tu anu le. Saba' belanna tae' na pas dako' ke mipasusi tu. Ya, sebenarnya la diangka' elangna dipalangai saba' budaki' te. Ya, tae' mani na silasaki' ko. Ya, dari siapa dako', dako' pernah dibagi. Ya, mibagi. Ne, telan ne. Buda tau manole. Ya, bagimi dolo da. Tapi rami mengkema bang dolo pa masyarakat, mengkema mengikuti apalagi kita simpo komi. Tae' berani sembahyang mi. Mi joko boko. Apalagi itu simpo. Tapi patasubang itu simi dipatibagi-bagi. Koyo, na tiro riak te matesse kurang tak sila simpoku. Saba' belanna dipiara. Ya. Bai tarapa masalah nasang dolo na. Iake simpoki' Puang Matua lan doa, ke bisa ita ma'rokko nasang sola nasang, nanta'ki' Pak Pendeta lan doa makan. Ya. Kipersilakan lako Pak Pendeta na anta'ki' lan doa makan. Siulu' sola nasang. Onto bangki' la mangando langngan Puang To Tumampa rara'ta. Belanna takanassai kumua kamatotoran lu dio ri mai, anta ma'din matoto' sipamatoto' lako misa' sola misa'. Pakalima'na la umpasakka'i te mintu' pengkarangan tu natapake pakala'bi' Puang lan ibadah penghiburan dako'. Tama sambayang. Lan te kulla' to marassan, o Puang, kisa'bu' tu sanga madatummi, belanna kipatongan kumua nakabu'kan tu diona kamasussan sisola te siulu'ki to matuangki lan te lu ba'ba tu napebatang lembang inde mammaran mata ba'tu kamatean. Apa tontong kitiro maleso sia kisanda tonganni tu diona sokan kaboro'mi. Menggaronto' lan Yesu Kristus, tu mangka ullendokangkan, ulla'bakki tu dosa sia kasalangki. Napasulekan lako katuoan ba'ru kipamatoto'i sola nasang, untimoi inde ba'di'na mammaran mata. Lan siumpu'na to Puang la kipasakka' te mai ba'tu pira-pira pengkarangan siumpu'na la kipake. Sipamatoto' lako misa' sola misa', lan kamenomban pa'pakatana dako' makaroen. Passakkekan Puang, tarimai te burana padang kipamatoto'i, kipatarru'i te katuoan tu mikamaseangkan. Lan sanganna Puang Yesu, kimassambayang. Amin. Ya, oh, kumande mokomi ya to. Amor ya. Mita lisuko mi kumande, la kumande mokomi. Ya, Desember kan pulang tuh ya, di sana Andi. Sila pira sila katakan deh. Dia boleh tonton tetap ya. Tambah-tambah bilang kan. Ya. Iapa to jomai lu, bai rokko tu duku' pira. Benni tama mano pira tu duku', beta apa nante, tambah bitama, duku' tuna. Yo, lo dapo'. Ya to indo'-indo' so dapo', Februari so to. Pandi tabe na. Bapi so boko', to matuanta so boko'. Berada ilo. Tambah, tambah langan. Iya, langan te, tambah langan. Demi langan. Pandi, pandi, saya jadi saya. Tambah saya. Desember kemarin te Sapitri. Sapanus mau ya. Ya. Pataro loko, jadi siap tidak kau dulu. Lalu ini, tadi kota. Oke. Terima kasih. Budaya makan ya, Tante? Iya. Makan, makan, makan. Iya, selamat makan. Ayo, nah, dia mau sama kami ke mana nih, keluarga? Iya. Ya dolo te PPT ne PD, nama domi kapua. Oh, baik, iya, ini dia mau suruh ke. Ya, apa tuh? Kamera. Oh, na woi mo na kande te sang mane. Ya tu bawa kande. Kita masuki acara istirahat makan siang. Acara mamulai prosesi adat pemakaman almarhum Bapak SH, M.Si. atau Bapak Rama di Tumbang. Tallunglibu, Toraja Utara. Udah, tak usah beli. Pagi-pagi mai pira, bosku? Ya, berapa? Ya, mau makan. Oke, selamat makan. Makan, makan. Ya. Aku duluan berarti aku. Tallunglibu, ya. Oh, na bocor mati, woi. Apa batasi na salah tamu. Woi, te betul ku sana rumah apa pale? Waduh, waduh. Kara ke Parambi. Apa tipe saya? Iya, Le. Ayo, mandi dulu. Oke, Om. Mandi, mandi dulu. Mana ayam? Ambil ayam. Yang mati mana? Pak Budi apa? Dome ma'paken te, Bos. Ma'paken? Yo, dome potiku. Mantap. Yo, yo. Bapak kolam plastik ini macam ini bisa aja. Dome ma'paken te, Bos. Oh, jangan lupa kolam plastik ini bisa. Dia malam-malam kan enggak? Oh iya, kurang ya. Kita istirahat dulu, makan siang, Bu. Ibadah jam 5. Jam 5 akan dilaksanakan pada itu Tallung Lipu, Toraja Utara ya. Oke, untuk hari ini kita jeda dulu. Kita pamit. Kita jumpa lagi nanti di kegiatan kebaktian ibadah penghiburan di lokasi di sini. Baik, terima kasih dan sampai jumpa.